Hawak maigi ha. Sige na, mag-slide ka doon. Yan na, oh. Oh. Yay! Very good si Kaden! Hindi nag-slide. 8 years old and below. Be careful ha, hawak maigi. Hawak maigi. Hala, pabaliktad. Ang kulit naman Kaden. Halika na. Madali po. Walang daan dyan, dito. Nagmamadali po. Oh, be careful ha. Be careful. Kaya na niya eh. Ang kulit oh, pabaliktad yung slide oh. Pabaliktad yung slide na. Nakadapa. Hindi dyan, oy. Be careful ha, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Nadapa mag-slide. Kulit na kailaman na. Kinaya na yan. Huwag pahigaan. Padapa. Iga. Bilisan mo. Dulas ka. Hindi dumudulas yung pantalon eh. Halika. O, yan o. Yan na. Upo lang. Bakit gano'n? Ano nangyari sa'yo? Upo lang. Ano kasi, mao. Swimming. Alam na. Ala. Ala si Ali parang. Yan na. O, dali. Dapat alisin mo yung sapatos, Papa. Alisin natin yung shoes mo. Last slide. Last na. Yay!